alu-alu hodamang majoto matare bata anggiat dihami di tinading ni denangon jupan nani luluan dabo manang najinalahan anggiat gabe sada rohanami dos tahinami saudurak kami huduluk hudaruan bae namang alu-alu majoto matta di bata raja. Malati mamang diluluh ko tomat tadi bata raja atong amang asa jumpa di hami songon na idok nama tua asa ania min na pagabi ni tabo-tabuan ari nami matong gabi kami bona susok songin nang diak kabur nami gabi marsipaloloan aluluh damang ma tuboras pati ni tanon. Maulati mamang diluluh ko tuboras pati ni tanon asang giat jumpa di hami songon na idok nama tua tapulan ni sibagading di atas ni padingdingan horas matok kami na marhamarangi horas marsperi ringan alulu damang ma tu amata raja inata suripada nalihat nalulu bae namang. Maulati mamang diluluh kotong tu amat taraja doh inata suripada atong amanga samar mula gabi homar mula horas asa jumpa di hami panggabian nang parhorasan bae namang godang mula-mulai. Maulati mamang siajur mula-mula siajur mula topa ngebek ko godang mula-mula atong bama godang soba asah soba hami amat taraja inata suripada naliat nalulu dapoto nama. Maulati mamang nung ngaribay ko godang soba-sobay nang mga liya mahami asad liat di hami panggabihan liat nang parhorasan bae namang godang liat-liati.
Mulai mamang ngebeko gudang lihat di. Anggi ema tutu lihat di hai lihat panggawian lihat nang parhorasan. Senare be asa marsisiuka kita asa tatur ade. Abang nawalo nami. Asa marsisiuka mahami. Dohot na marsipoholan. Bay namang gudang siuki. Hut. Imana matok perjulu. Oh putih. Oh matu sono to si mau kan itu nah iya imana marot so ni di laksungan merberis naing masih suka memahami huhut baik namang masih poholon huhut mergudang saurdame asa mar saurdame hami di budian ni day nangon saksoni manang hujulan nari bay namang godang siu-siuki dihamu amang boru nami hubasahatai ma tuhamu pertikino ala dusdo tahi nami akka keleng moni kon martortor do na hami ba inaruhan nami ay ma ay dokon akka hami akka keleng mon man ngasongod dia pe to kalau tangan nami marsiu pe korodo hami marado pukam ko hula nami soni wa makamalo kami tu hamuna raja hula nami gabe jala horas mamang baru lasro hanami jetang yang muna dot akababenam muna hamudo na huarapok kami jala hamudo na mangulaw na kaulauta radero hanami macaro mamang baru roma mu pitamu maka ulam muna tarsongoni mas ya kami akara jadi hula muna boy ang goyan no peta hatay napiting ta ulo pumajo uloton kaniro
dos marhata tapi tama godang take. Oh. Oh, lo nang cho. Jolo mangalia ti pihitan non. Amang nabalo nami. Gabi mang, gabi. Ison hami boroni hula-hula nami on nung adile partikia tu hami. Alania sa bahan majamang godang bola-mula. Asa ngia marmula gabi Oh, marmula. tersono namang baru. Oh. Nakining sadado kita maggodang mula-mula. Oh, gabi horas. Ah, unang pola mula-mula biya muna. Godang dia mate. Ah, godang dia mabagi dua Mula mula. tamara janami. Oh, lo gabi amang baru. Si sada dia doon namin nakanin do si sada mula-mula. Atong bolosong ni namalo nami. Anong nga sabi nakikpangalia godang mula-mula. Asa huli ati hami jo inang nami ng sormoto. Bama jo godang dia ti.
ala nung di kamu amang namalo nami godang lihat asa anggi batutu lihat panggabian lihat perhorasan di hamya ka boru di hula-hulon alani ala nung hubek kami godang lihat bama jo amang godang sob siuk-siuki asa siuk kami jo sudi raja di hula-hula nami on la ima godak soba Mana mang baik. Toraja ada pukul dah, sikul.
sudah paso-paso mo na isalo na mo akaulaw-ulaw nami. Tuhami akikilang mo nanak pe paben nami. Matutu kami mamang buru. Raja nami raja ni hula-hula tu pisong niking nabuy tangan nami marsoba maradopok kamu. Ang giya mamarhiteo persahong batuaon ni. Day nangon. Sa mapaso-paso mo na asa marlibat ganda aka pasarian nami hanok kujulan daron. Songoni mabang kamalatehon dia mo na raja ni hula-hula nami. Molate maraja nami. Matutu dinaro ka muna. Mga liat ima na markite parsari batuaon ni natulang munaon. Ang giya maliat parsauliat parhorasat dia mo kaparkilingon nami. Matutu raja nami. Song-songonima dinaro ka muna. Marabahami akaraja ni hula-hula muna. Postoro hanami tong amang baru. Dia ka arya kanang lewati ditangyang nami sehat sehari-ribu doa muna. Terlumuwi ma diamu naro muna marsopa tu kami. Doat di patari doa muna do las niro muna. Adong songoni dokon ni tua-tua ni hutur dakka-dakka patu de ebeng-ebeng dinaro muna marsopa tu kami akarja muna biwa kamuna do mardongak kebeng. Jala margiteo ma amang baru. Tangyang nami doa ka arya nang mangihuton. Dia kapasariat di amuna do dia kapar horasan. Dinggama belgama pasariat di amuna tabba par horasa sehat-sehat tamuna. Molotung pesongonina bo tarpa dokon nami tu amu kamang baru. Cai tu hatta mana manggogi pasu-pasuna. Silok boti ma amang baru. Jadi alani pe amang baru. Kusuk kujo akka kami namar kamarangi. Molo songon rohaku nian. Ikororo hai mamol kamuna tu akka nganam muna. Jadi dos roha ba amang baru amang tua. Ido jadi songonima par musik nami alalas roha nami dinaroka pagmulon nami marsopa tu kami hampir tong ikotong do polon nami asa hot na uli hot na denggan ima pangidon nami hot baik kamu na musik nai baik par musik. Rajai
solu sa tubutian di Tigaras. Nunga saat hita kana marulaon na mangolopi, pangolopion ni sa rumah tua, sari matua ni aka natulang munaon. Dosro kata asa anyam mapagabe na tetapuan, arita gabe na marhula boru, amalo tong hita mar si Paulo loan. Jadi amang baru tersungod dia ma, kasahatan mata bang idorati. Kesehatan mah aja nami. Jadi gabe jala horas, amang namalo. Arok di dokon na tua-tua, ni bue ay tio ni bae tu panuhatan, ban si tio-tio las baru matu asagatan. Jadi tarsongonima, tuhamuna hunahu parsahang piyami, haha angginami saluhuna, paparan no puta toga sinaga, boru bere lo ibe bere, suang songonima nang dihita kana marhamaranggi saluhuna, haha ni nami do anggini nami, asaroma amu kamang sidoli. Amu ima di Jojo lumobi ma di parujung ngolu di nadoto taon. Marhita ima apara doli. Molo petuk songo sadia di haroro nami lumobi ma di papara nuputa toga sinaga rap no boruta ibe bereta. Anggia mahor kani mengoto ora kapara doli sai bohita torok mari berhuruk taruan tupakon nama tadi bata. Di haroro nami molo petuk songo ni jolo na boy. Paronami di Bitikion, sorot ni nama tua, magna sadia benon na boy tapas hatami, songon silas nurhanami sian hahang gimu, lumobi mana adong di hutat tahun, saya tonggi mau tu gula, asim mau tu sira, ima nalau si patu pauta, bawa nong marzungolu ya tu hatta, songon dari nangon, madapoto Tuhan nai. Jadi naroha para doli molotok soni penonon nabuy tapasat tami selas maruhan ibadah Gabe majalah horas kita na maranggi. soni majo hata siak kami lumobi san hahangkemu di para nabuta tugas sinaga boru bere lalong di hutat tahun jadi partikenope di hita na maranggi tapi hita hatat tahun isoro do kami lumobi ma para napung nabi tugas sinaga soni do tua gokko jujo hata salusan di namarulaon hon hahangin nami, Roma kami hahangina magnolobi ulon na, benda so ang kodang mula-mulay. Mula tema ang pada nami, ngabeko kodang mula-mulay. Nang mga liap mahami, di po kuni alaman ni natuto nami on, liap panggabian, liap parahorasa, pen mamang kodang liati.
suanan non. Pas atami songo si lolo nami songo di pargosi. Songo na tua-tua, las maruhan ibaran, las maton demu ate para doli. Gabi mamang, gabi. Amang na maron nami. Jadi tersonon, sautik dah. Ala na hubereng do kaya na kokon. Reading sudah disun. Kata kamu tui sih kasangatan na. Nian kamar si foto kita sih. Ora hulala, ala sada do amuna sudi. Wana sakakam mara. Aido ngado sura amuna wana aido. sakama. Aido, kami mau cala ora sakama. Wana sakakam ma, hona basahat lagi. Jadi sorry ma, amang pada nami. Nagro mahami, marsa usabiyan, lumumi mahami na marmarangin di para no pung nami. Bamba amang gondak na marsa usabiyan.
parsari maduani akang namion. Arong do songon indokon ni natua-tua di nadi bom muna naking songon na manupagiyami asa pinatiko kujur ma dito pinitabian tu dia pehita na mga alaka akapukparan niya komputa sa luhuna boru bere do akay bebere sa itu sima totong dapota parsaulian. Emma tutu. Jadi asa aniam mapagabi na tiyotobuan arita ro gabi amolo kita totong na marsi paololoan. Emma tutu. Si torop ni dakana ma si torop ni tingna rugudo bulungna. Torop pahana torop na anggina suang songonima nang boruna. Emma Jadi tutu. songonima songom makana maulateon kata hamisan kasuhuto tuamu kakangkinami. Jadi alani hami piatong along aroha muna kining pasahaton songon naman pagyami hami piatong kakangkimuna totong no kami mardongat tangyang Roma kami manobaha muna do maniok kamuna di akka inganam muna be tarsongonima atas yak kami. Gabi, gabi. Ba amang mewakili mata barate bado serwata. Jadi sekaligus manang na dua halap pe. Borur langsung bayut mamuna. Maju mahuan non manang na dua mang na dua halap pe ate. Dos Bolo marwata petu te. holan ne julunan no. Holan nopen Uli non marwatate. ro nganong sada maam sidi ate. Gabi. Jadi ala naing maniu do marsopa maam do karajan ang kinami. Tu amuna par musik nami. Asa be kamuna ma musik no partusi. Horas. Holan ne julunan holan ne julunan. Jadi songonima. Ako man ay tiyo, ni ba ito panuhatan. Nga si Kopa ng namaranggi, marasi pa holo na marasihukan. Ba magod na si tiyo, laso apeho matuha sa atan. Nare betul. Horas. Jadi songonima. Rajai pengulia silanggang. Asaro mamur raja nami. Sekaligus do tulang robot nami. Melau. Nami. Ima pengulia silanggang. Baik namang panumun-umun nai.
pertikiano na kamang boro. Dinakuwa kami. Rudang na jagar. Dohot eme na marludo. Ang giyak mamamaso mata rebata asatung. Dipu-dipudian ni iboto namion. Asa dapat matong na niluluad di hamuna supang na sinalahan. Ang giyak matorok maribur matakang majuara. Pinopar ni iboto namion. Ima tutulang. Imani hatahonon ni. Nahubuwa kami rudang na jagar asatung. Lobi jagar muse. Dipu-dipudian ni iboto namion. Ima tutulang. Akamang baru. Gabi tulang gabi. Takas suboto hami do ni asong dia do pertubuhan ni iboto namion. Huwatu si hami dia akamang baru dah. Olo tulang. Alay mangiro mahami mangele. Takas suatu si hami do. Huboto hami do ibebere nami isok dia kapinartubuhan. Alay dalan nitang yang nami mayamang baru. Nauli tulang. Dalan nitang yang nami. Asa tungang giat. Dung dipu-dipudian ni iboto namion. Asa tibuhin na tubuhin na tiang ni sopo, tibuhin ni rumah. Tibo ma umur ni iboto namion. Lubi utibo ma hinajagar ni saluhu na pinopar ni iboto namion. Ima tutulang. yang nami aka amang boru. Ima tutulang. Nabuhi hupas hata hindi partikyanon. Mauliate ma ituhan nang dihamu saluhu na aka amang boru. Gabi tulang. Molo bere kami do aka ibebere namion. Ania pagabi main na tumudak ko sa taruan. Ari mo na magabi sa luhu na hamu di anak roh boru. Alay ikot totong mars. Aulo. Ima tutulang. Mau dia tema dia kay beberenahan. Molo pe hurang mengerti hita na sa ilelengon. Ang giya mamarhitehon. Dung maruzong iboto namin. Lamu mengetahui. Lamu marbinoto mahita. Apalagi dia mau kay beberenahan. Pasu-pasu namin may siya kami hula-hula muna tulang mo. Mau dia tema di tong-tongan. Bawa kamang boru. Langsung melanjut. Langsung mau duti raja ima tulang. Jadi atong maulihat mah ditong-atong atta. Molo hujo hami pean non. Alay pangiruan nami masanto. Oke. Langsung mau duti ham. Langsung terus. Sampai Iya. naonom. Baru na dua. Langsung otong naon. Nyoseda. Otuso. Otuso. Iya. Sorte beraja nami. Jatuh so. Tortauruti museo pahop pangguari. Ngasa daksaha da pero. Totong siya nana siya kangat day ima si Risma. Oh, halo. Ngamar si Ilo boto ni. ape. Iya. Boy do isokot tong. Molo pe buru boy may ala. Horo pahop pangguari. Abe tulang. Ha? Tong pala. Unga bekaan pahapo pangguari. Pahapo si nomor 2 ama santo do kan. Alay nope yotong molo pe si nomor 3 zo. Pusa tu pang pahapo tubuh ni si nomor 4. Iya, tubuh si nomor obat. Tubuh si nomor obat. Anak dohok baru perpunguan. Anak dohok baru perpunguan. Masuk ke jod. Pete pas HP. Unga be. Asa hati si nomor 4 nakin. Si nomor 5 ya. Pasahaw si nomor 5 unga be. Oh ya si nomor 4 daw ngate. Si matang marajay. Ang giya. Baru Tibu dapat roka nyo si nomor 4 to. asaha si nomor 5. Nga. Anak dohok baru kom may dah. Gabi tulang gabi. Anak dohok baru. Si nomor 6 mana kan? Oke. Si nomor 6. Tulang holo. Unga be dohok si nomor 6 kan? Ngabe tulang. Baru hu baru siya kang. Rozo usub baru siya kang. Api kata henong berumah tangga baru. Nga pasahat. 2 dia. 2 datang. Sono nak keningan ni sere tu anak sere tu buru nong mangoli. Iyo. Oh lo. Ya, gabi mahoras. Baru siap baru mamu saya si nomor 2 sian si Samosir kan. Oh. Siap kamu. Idea. Dang dapat rumah tangga teh. Parpu atong parpungu aku anak dohok boru dah. Oh lo. Parpungu aku anak dohok boru. Pasahatamu. Idea ho bunga. Do siaha. Oh lo. Sudah matong tuh. Oh lo perpunguan iya. Markom sudah dah lah sama sirda. Oh lo tulang oh lo. Gabe horas.
Lunga betahe. Nah, kembali ke tempat. Aboy. Unga betahe molohatan no sahali hata be. Oh, lo. Sahali hata mo. Asa ala ni waktu. Boha. Anop be. Sebenarnya naking dungsay nya tohona ni saha sude di sidora mangaliat tami buhu mamol-mamol buhu pada leton ulo solong alay mo letung pesong no partikia babe non idon edo na ijolo partogi ipu di pargonggom hami maraka pargonggom idong atubunan ay sonya tersong ni mati emang udah
Jadi song ni ma di hamu hulay nami amas santo. Le di son rodo hami hula-hula mu ima haanggini tulang menon. Monotung pennon. Tulay si santo hasatan ni perhitian ni pasupasu sa kami hula-hula muna iso. Las marwa mo te. Asa sada silop pagadong dua silop paudi. Monotung sa sada pia munda botan nang sudi mamun not pinoparin na po botan uliate. Jadi permusik nami. Asa upasa tami perhitian ni pasupasu nang ulos solong nami tulay nami. Baik godang na hompartosi. Dihita pinoper ni marata na udapot tami dari luaton asara jongjok kita mak. Songoni ma di hamu pinoper ni naburu namion ni bebere namion. Gabe tulang gabe. Tung torok sopi ke pehami naron wang mahamu ala ni situasinya kabarda todo ka repot nilo di hami di Samosiran. Oh, lo raja nami. Songoni ma di pinoper ni naburu namion. Naboy terbaik kami di hamu di tubuh-tubuh naburu namion. Naboy tarpasa tami song perhitian di pasu-pasu. Ono ma anak 2 boru. Pinopar nito di munay. Baru si nomor 2. Pasahatamu si nomor 2. Nomor 2 si nomor 3. Anak do zolo tong. Anak naonom. Si nomor 3. Anak naonom si nomor 3. Iya. Si nomor 4. Nomor 4. Nat tulang. Ido, dang Si manguli nomor bi, opat. bukang utang yang mengasahang gia atau daputar rokap. Iya. Si nomor 5. Molodong ngadong berokat nih tong. Oh ido, no 5 raja nami. Mola hujabuku ro langsung do. 5 nai boru akan Nyamba si nomor 1. Tama esada do 2 di sudei. 5 nai holan di jolok boru. Tama Nya esada boru di siak sudei. kangan. Hola ro kena bor ngiro, langsung do buano nih. Ngabe nak kena anak kan. Iyo. Boru mamu Iyo, iyo. Boru 2 ni mainang. Nyamba. Siak kangan kuda. nakin. Iya. Do si nomor 2. Ngabe Siak raja kangan nami. no baru. Asik kau raja nami. Gabe mahoras. Oh, pahapo, oh iya. Mama. Iya, siuk opung teh, siuk umma. Ido. Kamu hula-hula nami ate. Nung ngabe, poha Nah, arong dapat aboy orang betamu udulam. Emma tutu. baru sahak mamusena kok matugi jang di amang boru nami na Martino Dohon. Amang boru nami. Iya, Sama persako mama di hamusalu. iya, satu son. Iya. Awas tuh. Ini Iyo. do persako matu Cepamu, sude hamuna. cepamu ina. Na Martino Iyo. Dohon. Wala. Ngabe raja nami. Nung ngabete di iboto ni live yung ngaberangi. Nung raja Baru nami. naik tuki jang poha ideal songo dia mesti peak ni. Adong perwaho sama sih. Adong dope. Pesahat tayo ta. Iya. Nga poha adong dope. Ada orang susah molo panuturi atong langsung deno ni. Molo parsila buni. Oh, alay baru si tua-tua mesti. Ada iya. Alay, ngabe. Jadi siap kami, bapak tua ma isodangi halakon, siap kami alamat jalo pasu-pasu do.
siya nakatubuni babatuam. Siya kami pe pasahaton nami do tuhamu ang giya tong torok maribur songot torok ni rabuni ulo somma nang pinoparmuna mauliate ma. Ima tututula. Arong do pe musia siya ni nakin namar hamaranggi i. Nema. Oke unga idia musia. Amarisma. Arong do pe. Arong dope. Atong huamu be pasahatami do ang giya torok maribur. Matakang majuara pinoparmuna da. Iya pasahatamu. Persagoma manaki. Berkial lah ya, adong dobe. Arong dope. Amarisma. Ngahira. Aha. Aira sikok rade. Oh lo. Aira sikok be. Iya, gabe horas. Eh? Mauliate ma amang baru. Nunga saha be hunini saha dok hunono. Hudia ma musia amang baru. Arong dope siya kita. Boleh narhanami rajanami. Enggak sahak bedihami saluna. Tak sudah raja nami, ati pepabenan nami susadia. Mola pehola tanga marsoba hami, marsoba 10 jari-jari, pasap sedaya si majujung, uli marohani rajai. Namalo nami. Ate ingkro mahai marsoba raja ni ulo nami on. Bay nama anggur na sobo-sobay, takas bay.
Jabaro ngara asik kok sudira janami. Ihutur main na ebeng-ebeng akabe do bulu. Nunga betutu amang baru songon di na tua. Aso marasar main na songon bane aso marsuha main na songon ubalang. Di salani amang baru. Di son di pudi-pudian ni akka iboto nami aso songon nidok di situ tua maro kono nami. Si sanggar uru-uru main na silam-lam na itu ba. Di pudi-pudian ni amang iboto nami nunga betutu takas di pasangap pamukami akka hula-hula muna. Di selani amang baru nami di budi ni baru nami manang pinopar ni ima iboto nami sayang giyak matutu panjang ma umur muna hanok kujulan narion sokon ima sidok doti ima sokon hata si malate ifasatami tuhamu akka parburon nami Maulate Boha tula. amang baru kami do mang ido kasahatan Ima tulang asasaan na uli dihamya Mauli kakilin ada mo sa ma ariga. dihamu permusik nami sokon ido di situ atu marahon nami aso ni tahu main na ay di baik ko panguhatan di kamu permusik nabi padomu si tio jalabain kuasa kata Dok si pula no tertoron. Ido hai